Hello, baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, zoux maeqc njuov se hnangv nor oc. Hec nyei, mbuo morc ziangx nduov ninh nyei maeqc daaih, qiouv caux jienv ninh mbuonv fai haaix nyungc mbuo qiemx zuqc nongc wuov, fai mbuo oix nongc wuov liuz naaiv qiouv daaih hnangv nor oc naaiv. Mv duqv ba'laqc nduov gitv jiex ndaangc, yaac mv duqv ba'laqc nduov ndorngh jiex ndaangc liuz naaiv hnangv nor oc. Liuz mbuo lorz norm caeng daaih yaauc nyei, dongh wuov mv gitv lai nyei ga'naaiv wuov. Liuz mbuo an jienv deix nyungc hmuei ประมาณ 2 gen lengh dien oc, an ndaangc naaiv ndongc naaiv. Da'faanh meih buatc qiemx zuqc naaiv aengx jaa. Meih zouv dangh ninh nyei mbuonv naaiv hnangv nor, zuov ninh nqaai longx dien, liuz daaih nduov hnangv nor mbienv oc. Naaiv mbienv daaih naaiv maaih maanc zouv, dangh ninh yaangh mingh liuz naaiv ngaengc nyei ga'nyiec, mv baac ga'nyiec ngaengc nyei gu'nyuoz mau nyei, kuv nyei nyouh nyei oc. Seix zoux mangc gaax yietc maaih mienh muoz-doic meih mbuo oix mienh maeqc njuov naaiv. Laengz zingh camv oc. Meih mbuo tengx mangc, baengh orn nyei bun mbuo yietc zungv dauh dauh. Bye bye.